Shvngbe svng pàmvrà dèni rá tiqkvt tashvlv́m gvray mòngkà jø̀mciq nø Luka dvbùshv̀ng mòngkà 17 tut 20 ciq kèní 25 ciq høq rølv́m íe. Tiqkvt nø Parisherìí gvray móngdàn nø kadvgvp tuq daqe ma wa røtnaq nà rvt Yesuí vtà ngò nø gvray móngdàn nø neí yv́ngshì dø tuq daq we mø̀í vsvngí èyv̀ngnøng yayv́ng íe, mø̀íni kulà kuyv́ng íe wa nø gø mvshø̀naq nò pwalv́m wani gvray móngdàn nø namaq dvhø̀ taq ni v̄le a lòe. Angí rá koqcv́nrì svng namaq nø vsvng angcè pè angnirì taqò tiqni svng yv́ng mèyǿnøng nìgø yv́ng mèlúnnøng we angni tuq rae. Wedvgvp vsvngí namaq svng èyv̀ngnøng kuyv́ng íe, yalà yayv́ng íe èvlvtnøng nìgø mèbúngnøng ni angmaq mèpvng gø mèzv̀nnøng ni kadø íe wani muqcungsùng mè vlapshì dvgvp nø muqlàng tiqtong kèní dvgá tiqtong høq gávm dø tiqdvchá vsvng angcè pè di daq we angni taq gø welòng døni í daqe. Iwe ngà nø dvshà mvhøtlv́m mvme pv̀nshini vhǿmò nø yamvre cèrìí èngv́r we vsvng vhǿm rànge a lòe. Mòngkà tashìnøng we gǿ vrv̀m mvdv̀m gvray mòngsvròng laq tuq daq.